nas se od Daytona godine broje, ljudi se ljudi boje i svako glasa za svoje. Brđani postaju građani, do juče svjetla gasili sjekirama, al sad su odjelima. Mirne se sredi, mirne se jebi i mater, ako se ti počneš prodavati, tebi ću materi bavat. Da znaš, nije bitna ideologija, bitna je biologija, bitna je genetika, bali je ustaše i četnika. Svaka ovca svome krdu krave u stela. U šarena vrata gledat jedni drugima materijama. Znam ko je počeo rat, znam šta je glad, znam kad su šešljevci došli u moj grad. Pričamo onom kako je sad, slabo se mičemo s mjesta, puni smo rupa ko naša cesta. Često vučemo ručnu, vidi svaki biser. Išli bi napred, al volimo taj refleks. Postalo nam navika da ne radi ni jedna fabrika malverzacije, prešutimo gazde, ne ljutimo. Navikli se da kebiruju miru, mladi iz zemlje bježe, izbjeglice se vratit neće, ne moraju, nek zarađuju, nek nam šalju para. Mi ćemo živit u mraku i jedni drugima jebavat majku. Država plaća reket, po kućama oružja od rata čuje se zveke. Imamo mina ko jagoda pune oranice, al neće brat urodoni što su pravili sadnice, vole nas kite. Imamo resursa više, pogotovo metala, govana, metana. To je naš zrak i hrana, s tim nas vođe hrane. Ne znam za vas, ja sam sit, u mene više nestane. Svako kurac u državi puši, zatvara uši pred nepoznatim ljudima, držim jezik za zubima. Dal selam, zdravo, Bog, kako je pravo. Ne znam više šta da kažem u stanju da se ne nađem. Bace u obubu, sviraju ratnu trubu, ljude drugčijeg pogleda imaju na zubu. A da im isprave pogled, poslaće jedan odred, da im zapaljenu kuću gledaju kroz pogled. Al nema ratne nevere što može uništiti temelje, onaj korijen kuće u kojem su naše duše, onu burmu i lanac što u temelj baci bosanac. Kad kuću pravi u temelj, dio sebe stavi, sruši do temelja, ne ide temelj, on će ostat vječan ko Sava. Mater vam jebe! Mater vam jebe! Mater vam jebe! Mater vam jebe! Muni Bušanović je majstor skandala, to je majstor neočekivanih poteza, da ste fudbaler to bi bilo jedno čudo neviđeno. Na vrhuncu bosanskih i navijačkih patriotskih osjećaja Muni Bušanović odlazi u Beograd i tamo potpisuje jednu miroljubivu izjavu sa Fudbalskim savezom Srbije i Crne Gore. Munibe, milijardu pitanja imam u ovom momentu u glavi, ali jedno mi je ono nekako sarajevsko prvo na pameti. Šta će bola ne bio Beograd? Yes! Okay! We are fanatic! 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 Yes! We are fanatic! We are fanatic! Yes! Svaki fanatik nek me počne pratit, šal na ramena ću stavit, svaku pobedu ću slavit. Nikad se povuži kad predat, oni trebaju znat da nećemo nikad odustati stat. Lopovi saveza nek se paze i boje, ovo su vojnici koji iza grba stoje. Tuzla, Mostar, Sarajevo, Zenica, Doboj, Banja Luka, nek se vidi plavo žuta. I u Švedskoj, Holandiji ili u Kini, Bosne i u krvi u svakoj mojoj rimi. Čisto srce, čista duša, čisti obraz, biljno polje još ne zna za poraz. Kraljice Bosno, nemoj se više bojat, mi smo tvoj štit i nećemo te prodat. Ako neko vređa, nećemo krenut leđa, ti dani su prošli, sad se sve mijenja. Bliži se dan i stiže taj moment kad ćemo zapalit cijeli savez parlament. Ne znaju da ih možemo srušiti lako, samo nek nastave da kradu ovako. Bosansko-hercegovačkih navijača koji su definitivno zaslužili sva odličja
koliko ih uopšte ima, ove naše razorene države. BHF gori, stadion sav. BHF, ovo je naš stav. Nek igra za pare koji ima tu želju, al na prvo mjesto stavi svoj grb i zemlju. Spremni u rovu, okreni stranicu novu. Savez i vlada uskoro u grobu. Nemaju Bosnu u srcu, ja sam napadač. Nisu moji političari, ja nisam njihov glasač. Nemojte na nas nikad se usudit. Vama je krivo što nas ne možete kupit. Sad ćete poludit, izgubit fotelje. BHF donosi smjene. Vaša krađa se vidi, ostavila je tragova. Ne možete ignorisat hiljade glasova. Hrabri poput lavova, mi dolazimo direktno po glave tih gadova. Ovo je pobuna bosanskih gradova. Ovo je ustanak i smjena kadrova. Armija je stigla za pravdu da se bori. BHF nebo ima da gori. Ja želim stvarno da se zahvalim momcima, oni su istinski pravi heroji, jer oni će sebe prepoznat, oni istinski pravi navijači Bosne i Hercegovine, mi ćemo im se